Түмсүүлээх, тэрээһиннээх олох ыйа. Бу ыйга Хотой Айыы биһиэхэ ордук чугас. Алтынньы 13 чыыһылатыгар хаардьыт диэн туому дьиэҕэ толоробут. Дьиэ иһигэр бука бары илин диэки хайыһабыт, икки ытыспытын уон тарбаҕын сирэйбит диэки тутабыт, уон тарбахпыт аҕыс ырааҕын аахтара көрөбүт, уон тарбахпыт аҕыс ырааҕа аан дойду аҕыс иитэ саҕата буолар. Дьээ, буо, алака-чалака, тэрээһиннээх олох айыыта, Хотой Айыы Тойон үрүҥ тыына, үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Уруй, уруй, уруй. Бу кэнниттэн икки ытыһы иннибитигэр нэлэччи тутабыт, биэстии тарбах мичигин иччилэргэ итинник уунан алгыһы маннык салгыыбыт: Дьээ, алам-чалам, үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына муус байҕал иччитэ Кыыс чаҥыйдаан хотун ийэ бэттэх буол, мичик аллай, истэ эһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбит, ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дуу айхал. Бу кэнниттэн икки ытыһы түөскэ сыһыары тутан уон тарбах уруйун, биэс тарбах мичигин сүрэххэ иҥэрэбит уонна алгыһы салгыы ааҕабыт. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Алтынньылыыр ыйбыт анаарыйар сарсыардатыгар чэлгиэн тэлгэһэ тэллэхтээх сонор хаар суорҕаннаах, кырыа хаар сыттыктаах, бэрт тымныы бэрбээкэйдээх, суомах тымныы сотолоох, үтүө тымныы өттүктээх аан ийэ дойдубут хотун хаан дьахтардыы холооно суох хоноччу туттан, үрүҥ түү түөнэ маҥан түһэҕэр Аллаах аты бадылҕахтатта, араҥас илгэннэн сөҕүөрүйбүт алтан далаҕай түөһүгэр кунан оҕуһу бидилгэхтэттэ. Уҥа хонноҕор дьоллоох уол оҕо тойон кутун тутуурданна, хаҥас хонноҕор имэҥнээх кыыс оҕо ийэ кутун кэһиилэннэ. Айыы сирэ аһаҕаһынан, күн сирэ көҥдөйүнэн уһун үйэни, киэҥ сааһы, үөмэн тиийбэт үрдүк өргөскө өрө уунна, сүөрэн быспат суон соргуга баайда. Дьоллоох уол оҕо тойон кута оҕоккоонугар көтүтэн күлэн күүстээтэ, имэҥнээх кыыс оҕо ийэ кута барахсаны айыы сиригэр айаннатан ахсаабат-бохсообот ахсым иҥиирдээтэ. Дьэ, итини аан ийэ дойдубут баар бары иччитэ алаҕар хараххытынан көрүҥ, аламаҕай хааҥҥытынан көссүҥ, Алыптаах санааҕытынан санааҥ, уруй-туску, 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 дом! Алгыһы ааҕан баран үс тарбахпытын холбуу тутабыт, тойон эрбэҕи, сөмүйэни ортоку тарбаҕы уонна бу үс тарбахпытын сүрэхпитигэр сыһыары тутабыт. Ити аата биһиги бу үс куппутун сүрү кытта холбоотубут.